pengen banget virus. Kenapa kalau terbalik? Bagus kok tadi. Makanya nak konsen. Semuanya capek konsen. Apa baru Pak? Baik lah saya lihat deh. Anu semua. Ale maksud ko. Benda Kau kemana di daerah kamu? Dan udah punya lari. Udah punya lari. Dah gua mulak, berapa mulak kita? Enak. Ini enggak kayaknya. Tapi boros tuh semua. Warna merah yang merah, warna merah. Nanti kalau kira nak kelaparan mengambil nama halang lapet itu. Kalau putih nanti tuh kan ada capek merah. Biasanya nggak suka air, suka putih. Nggak tahu coba lagi. Ini nggak dulu masih putih tuh. Nggak tahu. Aku udah bawa dua ini loh. Aku juga udah putih. Jangan tampilin aku ya. Oh ini putih ini, aku suka putih. Kalau ada kopi. Aku udah putar dari dulu. Yang mulai gini. Berarti dua kali lipat itu. Lagu ini semua dua kali lipat. Iya, kan tadi pagi sekali aja. Dari mana ini? Memang kayaknya semua dia berpasangan, ini juga putih. Kak, satu lagi lah, malah udah lapar. Bujur nak Kak. Ada rendutnya aku lapar. Ini dulu kamu aku salah ketemu kita udah kita makasih ya Kak. Bu, makasih ya Bu. Aku sakit. Loh, kemarin dia lucu sih. Cari adik. Kemarin dia bilang aku sakit nanti. Gulanya cilik. Nah, aku akan dia. Tapi itu gula aku suka memang yang putih. Itu coba lihat, pasti putih ini. Nah, udah tuh. Nanti gula semua suka putih. Jelas. Tadi gantian kau, mana nih? Katanya putih aku. Yang dikasihnya dikirain putih. Kalian gula. Gula juga. Siapa tuh? Adik. Sini. Adik. Adik. Gak ada minumnya, kan ibu cuma lampet. Ini minum ya, ini minum. Ini kasih mama. Mau kakak, ini ambil nak. Oh, enggak, ini dah. Minum. Oh, yang tadi bisa ya? Ini ambil minum. Minum bapak. Aku tidak tahu minum dari yang orang ini. Enggak ada banyak di konsistori. Dan orang udah lengkapnya. Aku malas sekali, aku udah mohon maaf dan mati. Loh, minta dulu Ces, minum tuh. Aku juga sama. Seumur. Aku kan gak pakai. Kita Ces. Kami apa-apa. Khususnya adalah aku Madura saum. Iyalah, kami mana pun sama ni Ces. Kak. Kerja dia mau minum. Ini nak minum. Orang tua itu kasih banyak kan. Angkat air. Kita dekat ke sana. Iya. Kan kita mau minum. Kak. Itu nak minum Kak. Ambil kakak minum. Ambil minumnya. Ya ambil minumnya. Ini sih betul sedang semangat. Adik nih, kan kau sudah jalan besar. Gason. Itu ponakanku itu kenapa minum semua? Memang itu penting. Ya.
Gorahamu mak. Amang mamang gora. Jadi ta mulai ma acara ta ulau nahohom masuk mahita tu bagas gereja mangarari ma amang perhalado lao mamalu giring-giring tak giring-giring masuk. O dibagi hum maju acarai unang dadap anon dia kedena. Nah di luar dope masuk mahita kamanginang. Ala ulau non, ulau nahohom, dipangidu do siya tonga-tongata asatong di bagasan hahohomon, tumangihon, hata ni debata tentang kronologis atau detik-detik. Cek. Ni hamamate ni Tuhan Yesus dihau pinas langit. Jadi suara ni Tuhan Yesus yang hau pinas silangima naik adat dihita di bagasan opason. Tuluhali marsuara Yesus yang silangit. Itu acara ini jangan terlalu kuat kita. Alani akamangina tapasada marohatta martaniang mahita di bagasan rohatta be. Nanti aja lah. Ya. Amin. Paskan? Ya. Tapai huti hukma acara punguan nahohom di perningotan ari hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Mari demahita. Silangi
Dohor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohor ni Tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu diamai. Naung patau hokamu macalo tohap di bagasan hati uroni. Siteanon ni akka nabadiai. Ainung nga di roro hita siyang gonggoman ni hahulomoni. Jara di paucat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan ibana maadok di hita haluauni. Ima hasesaan ni akka dosa. Martangiang mahitang. Ale amanami na mahabangsa di Banua Gidja. Madok mauleate dohami tu hosian nasa rohanami. Aidang hasuhatan holong ni roham tuhami. Disuruh hodo anakmu nasa sadai tu portibion. Manaon ragam ni sitaono. Haleaon icah-icah. Pastap-pastap dohot tijurpe. Rodi na manaon hamatean lau humokop hami. Asa malua hami sia dosa dohot sia kamatean na manoktongi. Rodo hami saonari tujulo. Marhite parningotan ni sitaonon dohot hamamate ni Yesus Tuhan nami. Naing uhir tu rohanami bernit ni sitaonon naik. Asa marhite ini an uhir tu rohanami balga ni holongmi. Asa mabiar hami tu madikokko. Hubele kami madiri nami tuho. Urasi mahami marhite-hite mudar ni Yesus anak mi. Asa tumbadia hami. Jala takas malua hami siang gonggoman ni dosa hamatean. Amen. Nunga loja jala maheu Tuhan Yesus. Dung ditakuk ibana dibodari ni ari kamisi. Dang maradian nasida mangaleai ibana. Maksitutu nasida patubu sitid dangi gagap. Asa tungpulus rohani silatus madabu uhum hamatean. Nunga maragam di mahes silatus didok naing paluahom yang hape lam gadda do bernitna di tau Yesus. Ditangkani do bajuna diricingi ibana. Nunga mamukka mabugang pamatangna jalama baor mudar siani. Nunga dibahen suksang duri tu si majujungna. Janadang maralang nasida mangalumbuti. Asa dohot sian si majujungna mabaor mudari. Di nalam nakok mata niari di hari Jumati. Lamania maaka bugangi. Mamerek si taonon ni Yesus. Dalam moru panosak nasida di Yesus. Sai songon jolmana mauas di mudar nasida sude. Lam gugota he nasida majauhon. Asa dipersilakon ibana. Ujungna dibuat silatus maha putusani. Asa dipersilakon Yesus. Nak pedang adong salana. Jana didok ibana. Lias ibana siani. Marsurak majahudi macalo Yesus. Di bawah nasida ma Yesus tu Golgata. Mamulus via dolorosa. Mamulus dalan sitaono. Molo songon nalabat Yesus disurahi uhud diocahon. Sipata ma tinggang ibana. Jana sipata laos didodoni hau persilang nadok doki ibana. Nungalam suda gogona alani dojana. Dohot alani mudar naung durusian pamatangna. Hehe ibana dia pehon silangi. Tukap ibana muse dang tartuhuk nabe. Dina sotolak nabe mabuan hau persilangi tu Golgata. Duksahat tu Golgata lam guguma marsurak akka jahudi. Sai songon na sobu pakilalaanna mamereng
hina parir si taonon ni Jesus ini. Di piakon nasida mahau persilangi. Dungi dia pehon nasida ma Jesus tusi. Di labang matangan na dohot pakna. Sabur mamudari. Di pajongjong mamusehau persilangi. Gatung ma Jesus disi. Marabura mamudar siapa na dohot siang tangan na. Tak pola makitir pakilalaan nasida di namar sasar mudar siang tangan. Dohot pakna. Uju dilabakon tusilangi. Marsurak nasida. Songon na mangulupon dung jongjong hau parsilangi. Jalagatung Jesus disi. Alai anggo Jesus Tuhan tai. Bulus dorohana mangauhon sude si taononi. Nung atakas dilehon ibana dirina. Hasahatan ni nasa si taonon ni jolma ala ni dosa. Alai dunggau ibana disilangi. Dang laos mauhum ibana. Marsoara do ibana pitu hali sian silangi. Tapi gema suara nai. Maret de mahita. sian silangi. Nung agatung Jesus di hau silangi. Bohina dohot pamatangna nunga lamamottar alani lojana laos huhut. Godang mudarna nadurusi. Deba mudarnai mardekat tutano. Deba laos marhippal di pamatangna. Alai laos adong dope nai baru mabaur siap bogas nilabangi. Dan tarpaida-ida sa sitong na berni ni parniahapan nai. Alai anggo aka nama parsilakon ibanai songon nahisar dobohina. Dan tarida idaw na loja nasida manganak koki doloki. Las rohana sida jala sobu pakilalaan na mamereng Jesus na manaon na disilangi. Hape dinasongoni si taonon ni Jesusi. Jana songoni panganahon ni aka nama persilakon ibanai. Marsuara maibana manuaraho suara perjulu sian silangi didok. Ale amang marpamuati maroham mida nasida. Aidang di boto nasida nabinahen nasidai. Narikot maatong tangiang di Tuhan Yesus. Sogot manogoti nungalau ibana tubalian martangiang sahalak na disi. Dugi dilehong mangan 5.000 halak. Dipamuli na toropi. Jala sisian na pe nunga disuruh ibana pajolohon tubariba. Nakok maibana tudulok sasadasa martangiang disi. Martangiang ibana adorang sobongot tuget semane. Tangiang ido na perjolo ruar sean ibana dunggatung di hau parsilangin. Tuk sobo ido abaton ni manang aha parsauranna hasadaonna tu amai. Bulus nai hatani Tuhan Yesus maddok. Dang di boto nasida nabinahen nasida. Dang di boto na toropi haliao.
Do hapariron na pinamasa na sida tu Jesusi. Dang di boto akka malim dohot situan na torok na binahin na siday. Dang di boto akka parise. Godang nai tahe na maoto ala ni Portibion. Godang nai akka na margoar bangso ni debata. Akka pande agama. Akka si pajuluon di masyarakat. Dohot si hatoropan. Na maoto na jutjut dang mamoto. Manang Paula so diboto na binahen na tutuhan Jesus. Alay tunggugodo suara ni Jesus na martangyangi. Tangiang pangidoan di hasesaan ni dosa doi. Mangido hasesaan ni dosa ni akka na mangaliay ibana. Na mangalitsingi ibana. Naeng patar tu saluhut jolma. Pabuah hasesaan ni dosa do silang ni Jesusi. Doh doi hasesaan ni dosaku. Dosamu. Dosata. Jalo silangi mangalinggomi ngolum. Ido mual hanguluan. Maredehita. Yesus napaduahon sian silangi. Di rohana sida ikon pasubokon do Yesus tu parjahat jala pardosa. Naeng makolipi hajahaton dosa nasida. Di parsilakon nasida do ibana di tonga-tonga ni dua halak parjahat na sumalin. Takas donian di dok silatus naswadong dapot sasala ni Yesus. Takas do muraat tusan ni halak pabua sitidangi gak do nani dok nasida taringo tutuhan Yesus ay di dok diorai Yesus nasida manggarar guguan tu kesar hape takas do ridok Yesus lehok kamu tu kesari di dok mangguturi ibana di Galilea di Samaria doho di Judea hape hadameo dosian ibana alai di bahen nasida akal-akal di bahen si pauto-oto lao paliahot Jesusi gabe di tonga-tonga di parjahat ibana di parsilakon takpo lama jua ibana ay nung ngarade ibana di pasobok tu parjahat ay naung radedo ibana majalo dosa ni Portibion ape tu ibana. Rade ibana gabe dosa nakpe dang mardosa. Radedo ibana sikata disilangi. Nung ngasongoni haradion ni Jesus. Hape doho dosada sian na targatungi mangaleai ibana. Songot pangaleai ni akka soldadu napaururu ibana. Marsineang do ibana madok tu Tuhan Yesus. Aidang Kristus iho. Palua madirim nang hamiat tong. Alai laos di hati aido. Dialusi dongan na targatungi ibana didok. Dang dihabiari ho hape debata. Atik pe raphona uhup pita. Uhum natigordo natuhita aita jalo upani papahenata alai anggo ibana danga dong diulan asoture laos huhut maridok tu Jesus oh Jesus ingo tau ia duksahat to tu hara jaume di dia dohitan wae pardosa dohita rap doho amang rap doho inang dohot parjahat na mangaliay Jesusi manang
Rap doho perjahat na manada dosana jala pasahat dirina tu Jesusi. Dohot ibana mahita saunari. Rap hita makilala jala mangokku dosata. Asa dohot hita tarului jihata ni Jesusi. Hata na paduahon jinuhon na sian silangi. Situtulo hata kotuho. Sadariod doho rap doho tahu di paradiso. Maret dehita. Patuluhon siyan silangi. Nung alam gali Tuhan Yesus. Nung alam suda gogona. Lam manitak muse mohop niari. Dan tertaon mohop na moloto nga ari di si. Maniak madihilala Yesus sude pamatang ne. Hape dang tarhahuasa. Subuhi humu sortangan na naong honalabang di silangi. Niripu dodopak hinahatsi nai rohana dohopak kilalaan na hape toktong no ubal ga holong na tujol mai ubal ga holong na tuhita ubal ga holong na tu inana dohot sisian na ay di paroha hod dope inana dohot sisian na adong disi toktong do ubal ga holong na tujol mai ubal ga holong na tuaw, tuhamu, tuhoy na, tuho amang. Ubal ga holong na siyan haber nito ni. Didok Jesus mahatana na patuluhon. Idi mainang anak mi. Huhud didok tu sisiyan na idi ma inang mi. Di tonga-tonga ni natoropi adong manang piga parupuan na makaholongi ibana mangihutot ibana sahat tugol kata. Anggua kasisian na hola si Johannes sisian haholongan ido na mangihuton ibana tugol kata. Laudo sude na sida maporus. Di bereng Yesus doa kaparupuan doho sisian na saha laki. Di tonga-tonga ni natoropi dang haabatan na hatsiti iba na mamereng inana dohot sisian nai dang haabatan manang aha iba na paluahon tuaka pardosa na manopoti dosa na doy mangalehon baga-baga haluaw suara na patuluhon tuaka na porsea doy padomuhon na sida songok keluarga ni Kristus. Manang akaise na mamereng tu silangi. Manang akaise na patutoru diri tu silang ni Jesusi di bagasa kaperseaon. Nunga gabe sada keluarga na sida ima keluarga ni Kristus. Dang tersuadahon si Maria so anak na Yesus. Dang terpasiding ibana pakilalaan ni inana ina pangitubu mamereng Jesusi. Bohado pakilalam mo inang au di pabereng-berek ko ridak ni si ubeom mo songoni. Bohado roham amang au tsura sinuat tunas mo songoni. Sai songo sabilu nama neat ate-ate doho pusu-pusu
namasa tu Tuhan Yesus. Sai songon asom natinetek ko tubugang suara ni Yesus tu nasida. Alay siyan nasa gogo ni hapor seaon ditangihon nasida suara ni Yesus ay olak ni ima dijakon sisiani si Maria tu jabuna. Maret de mahita. Yesus napaupaton sian silangi. Nunga marsaringar sian hau pinarsilangi suara hasesaan ni dosa. Nunga tarbege baga-baga haluao. Nunga dipadiri keluarga nai baru keluarga ni Kristus. Sudai dipatupa Tuhan Yesus adorang sosahat tu hosniari. Di hosniari di pukul 12 arian. Makolom masadok portibion. Lo jadoakan apistar sahat tu tiki hamazuonon. Manakasi ahado namasa ujui. Sangado didok gerhana namasa disih. Alai boido ditotuhon nasohea masa gerhana di hati hai. Jaladak keado pe masa jaladang bui masa gerhana sampai tolujom. Aisyah hatu pukul tolu botari na nama kolumi atau ngahado nama asa disi pabahenan ni debatadoi ulaun ni debatadoi nunga diapehon sude dosa ni jolma tu Tuhan Yesus tongon aka sahita diusung ibana jala aka pardangonata di porsang alai anggorohata madok debatado mamicang mamukul dohot pasi palibana hape alani pangalau siota ibana tartulang binahen ni hajahatota ibana mabugang ape tu ibana picak-picang parhitean ni hasonangata jala binahen ni bugangna malum itahilana ai oddo di patu pade mata. Humokop hita gabe dosa ibana nasotu madda dosa. Asa gabe hati goran ni debata hita di bagasan ibana. Ala naung di bagasan dosa ibana nasotu madda dosa. Naeng patu duhonon ni debata nama rujung tu ha holomodo dosa. Jala marujung tu hamatean. Laos huhud gabe tarida sude makukupi bohina tu Yesus naung gabe dosai mataniari pe dangolo paruar sinodang na mabahet tarida Yesus naung gabe dosai dihilala Yesus do dada holan na tinopai songon na marsidik-siding tu ibana dihilala Yesus do naung ditinggal hon amai ibana ai tungso tarpadomu do debata dohot dosa tar dipukul tolu di ujung ni haholomoni marsuara nagugu ma Yesus
Ima hata napaupaton sian silangi. Maddok. Eli, Eli, lama sabachthani. Debataku, debataku. Buasa tuk tadi konom muau. Songonima jorbu ni panginona ni dosai. Anak ni debata ditadikon debata. Da tadikonon ni debata do hita ala ni dosa. Alai ala naung tu Yesus apedo satai. Gabe ibana ma ditadikon amai. Asa gabe saur ibana dohot hita. Di bagasa Yesus di padame jala di padenggat debata dirina dohot jolma. Yesus do pardamiatta. Ibana do pardengganata. Maret de mahita. Suarani Yesus napalimahon sian silangi. Macai patardo di saluhut na toro pangajarion ni Tuhan Yesus. Pabua ibana do silehon hangoluan. Godang do nang padohan di hatahon ibana laho pa adarhoni. Ido nang nahinatahon na tuboru samariai. Dinanidokna out di botoho basa-basa ni debata. Jala out ditadaho na mangido aek inumon siako. Raoloho mangido tu ibana. Dungi lehonon nama tuho aek na mangulu. Na manginum aek si lehonoki. Na sotu pa mauwas beih rodi saleleng lelengna. Ay anggo aek si lehonoki. Gabe mual doi di bagasan ibana. Nama baur sahak rodi hangoluan saleleng-leleng na. Garia datahe dada holan ibana aek hangoluan. Alai marparbue doi nang tu akana porsea di ibana. Ai didok aka batang aek nama ngolu do nama baur sian na porsea diau. Alai nakpe ibana mual hangoluan. Nakpe batang aek na mangulu mabaur sian na porsea di ibana. Di jauhon ibana do sian hau pinarsilangi padohan na palimahon. Mauwas au. Bohado boy mauwas hanguluan. Bohado boy mauwas batang aek. Songorima haci ni sitaononi. Nunga tunggodang mabaur jala durus mudar sian pamatangna. Manitak do muse mohop ni mataniari. Nama bahen merdekdekan hodok sian pamatangna. Jala laos mersapur dohok mudari. Songoni hacikna. Suadok sinumot di tanganna. Tuksura peadong. Sobui bahenon na tu pamanganna. Suadong na bui mangurupi. Sude nunga marsitading tuibana. Asing ni akka boru-boru namar haga leoni. Doho si Johannes sisean haholongan nai. Nakpe mual hanguluan ibana. Nakpe dang mauas be nama jalo si inumon sian ibana. Alai ala ni haci ni si taonon nai. Mauas do ibana. Alai laos huhu do mauas ibana di haroro ni jolma majalo pakokopon nai. Mauas ibana di haroro ni akka nahinobasan nai. Mauas ibana di haroro ni akka sisian nai. Mauas do ibana di harorotta saunari. Mauas do Yesus di haroro minang.
Mauas do di harorom amang. Olo do ho pasobu uas di Jesusi. Maret dehita. Napaunopon sian silangi nunga lambot ari lumobi di paretongan ni ari ujui di bangso Yahudi dada pukul 12 borngin mamuka ari namangihut di pukul onom botari doi masak pukul onom botari nunga dirajumi nasidai ari marsogotna di bagasan haparironi di bagasan hahatsitoni nunga dihilala Tuhan Yesus naung sikop diula ibana ulaon pakkokoponi nunga dihilala naeng bongot ibana Tuhan matean ujung ni uhum ni demata ana ni dosa dihilala Tuhan Yesus ma nauk sure sikop diulai bana di jauhom masian silangi padohan na paonopon nunga marujung parsirangan di mata dohot jolma ai di bagasan pakkokopon na pinatupan di Yesusi nunga mardomu muse debata dohot jolma di pakkokopon nai nunga di padomu debata dirina dohot jolma nunga marujung huaso ni dosa nunga marujung huaso ni sibolis di bagasan Yesus sude akan aporsea margogo jala marhuaso madok lao mahobolis yalla bukon nunga marujung laos marlapata dei huhut nunga ripas jala sikop holong ni debata mangulosi hita nunga sikop jala ripas asini rohana mamongoti ngoluta nunga ripas jala sikop jumpa kita hanguluan ai nunga sikop ruar hita sian hamatean nunga marujung laos uhud doi jauh-jauh tu hita nunga marujung panudaliotta tu debata nunga marujung hamalasotta marsaur dohot debata auhon turoham hatcit parir paet dohot di tahun Yesus lao patupai maret dehita Uhud maret dehita jong mahita salut
suara ni Yesus napapituhon sian silangi. Nungatung loja tu hatay. Nungatung marsipal ibana. Nungatung lamsuda gogona. Nungalobi siat tolujom ibana gatung dihaw marsilangi. Tugijang ibana dang marhasak kotan. Tutoru dang marhapeahan. Ikon lam dirut pakilalaan na. Ay lam rucur pamatang na. Lam mariba matangan na dohot pa na. Now gok pangalabangan ni. Ruar mamuse mudar siya ni. Alay dang apala dorasbe. Ay nung alam sudah mudar siyan pamatang na. Tuksurido pangotak ni ganup hahacito ni dihilalay bana. Adong donia na manurduk kotu ibana anggur na marsaur pogu. Na dipakai halak ujui sikak ni obak bius. Asa umiran nian dihilala. Dangolo Yesus macalo. Ay ikok kilalaon na sude uhum ni debata tudo santa. Di bagasan roha, doho pikiran, doho pakilalaan natorang. Dihilala Tuhan Yesus, naing marujung ma ngoluna. Naing pelehonon na madirina tu amay. Di bagasan roha natorang ibana. Dang boy pangotak ni si taononi. Mangagoroha doho pikiranna di parsauranna dohot amay. Dungi di jauhon Tuhan Yesus mapadohan na parpudi. Amang tu bagasat tangammu mahu pasahat toddiku. Dung didok songoni tosma hosana. Mari dema kita. Thank you.
Jadi idama laos dina satok kini mariba mahire-hire na di bagas joroi siang gijang roditoru di bagasan hama mate ni Jesusi jupang mana ni dok ni Apostel Petrus ai bangso na pinilit dohamu hamalimon na raja bangso na badia home na ginonggoman na asa tung di barita kamu dengan ni harohaon ni ibana naung majuhamu sian naholom tuhati uron halongangani lausongonido di pangukapusada ayat onom didok dijadi hoddo hita gabe harajaon hamalimon ni debata dungi humuttal matanoi mariga madohot akabatu mama muka ma dohot akatanoman dungi hehe madaging ni torop na badia akanamodom disi gaberuar manasida siam tanomani di patarida hondo disi ia di hama mate ni Jesusi nunga talu hamatean alai di papata ritu portibion dukkehe Jesus sian namate nunga mate Jesus nunga hehe ibana jala nunga manaik tu banua gijang macainal disi holong ni tuhatta palua hita siat dosa dohot hamatean dang gatung beibana nuaing di hau pinarsilangi dan jongjong benuaing silangi di Golgata alai anggo suara ni Yesus disilangi ikot toktong marsaringar di tonga-tongata marsaringar di ngolutta auhon jala alusi saunari nang tutiki naro amen marede mahita.
pangiang aliamanami. Aliamanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguan, sai Roma harajaw, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadariok kanguluan siapari. Sesa madusa nami, songon panesa nami, dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi ihon tu banguncunan, malua mahami sian pangago. Ay horona puna harajaon, dohot hagugun, rori hasangapon saleleng lilingna. Amin. Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus, holong ni rohani debata ama, dohot parsaoran ni todi parbadia mamadongani, mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. Horas mahita saluhutna, mulak mahita di bagasan dame. Sini masih jangan gitu. Kita aja sini. Nggak boleh campur tangan orang lain.